C'est sur dos avec les écouteurs. C'est bizarre. J'ai entendu des bruits bizarres. Je vous jure, c'est pas du Quoi? Toc toc toc. D'où il y a eu un toc toc toc? Pourquoi t'as écrit toc toc toc? Si t'avais le crocheteur, t'aurais crocheté la porte. J'ai trouvé un pansement. Pour moi, j'ai pas filé. Bing. Attends, je vais regarder dans le casier s'il n'y a pas de Jack. Non, c'est bon. Sinon, on aura entendu un ouh. Des fois, c'est en dessous du lit qu'il est. Je te jure. Non. J'ai entendu un toc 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 toc. Cul de sac. Est-ce que vous avez entendu ça? Si oui, vous voyez. Ça, c'était un des bruits bizarres qu'on avait entendu. Oh, Logan, j'ai entendu un bruit que Polo avait entendu. C'était avant le... Je te jure. Au cas où. Non, il n'y a pas de Jack. Heureusement que nous fait ça. Derrière toi. Je plaisante. En plus, il fait pas de dégâts. Mais oui, ça va, c'est juste un gros screamer de la mort. J'ai peur des bruits bizarres qu'on entend. Alice, Quoi? tu veux une technique pour voir si y a Jack sans ouvrir les trucs? Ah oui, c'est regarder voir si c'est noir ou pas. Oui, mais je sais pas si... Vous avez entendu un Ici, il n'y a pas de Jack. Arrête, Logan, tu fais stresser. C'est pas moi, c'est dans le jeu. Oh, il y a des salles qu'on n'a pas vérifiées ou alors c'est des tiroirs qu'on n'a pas vérifiés. Oui. Et pourquoi j'ai le bouton de saut, moi, maintenant? Viens me montrer. C'est normal que j'ai le bouton de saut maintenant? Non. C'est pas normal, hein. Ouais, ouais. MDR. Essaie de sauter. Je peux pas. Logan, t'as entendu ça? Le... Bon, là, le créateur de tour, il abuse un peu. Hein. C'est bien peut-être faire des petits screamers, mais là, pour des sons qui stressent et qui font juste trop peur, là, c'est de l'abus total. Tellement abusif que j'ai envie de me cacher sous un lit pendant tout le jeu. Vérifie sur le canapé. Ça se peut, on est passé à côté des clés sur les voies. C'est exactement ça. I have the key. Elle a dit où? Dans la porte. Dans cette porte.
à un tiroir. C'est une meilleure expérience avec les écouteurs. Oula. T'as vu, il ouvre des portes? Si? Creepypasta. La nouvelle creepypasta, tout. Imagine le moment, surtout avec les liens qui vont continuer aussi. Cela signifie que c'est passe. Voyez. Quoi? Ah. Moi, je vais éloigner la porte, j'allais mettre des positions. Ça va la tête. Je me suis dit, oh non, C'est bon, j'ai un briquet pour après et j'ai la clé en plus. attends-moi, s'il te plaît. Ah là c'est le moment tranquille. Logan, pourquoi il y a un casier? Quoi? Oui, un placard. D'où il y a ça? Ouvre-toi! Sésame, ouvre-toi! On s'est pris glitch, c'est... Oh oh. Vite. D'où déjà quand on rentre dans une pièce? Là, ça fait un peu trop. Il n'y a pas une pompe de D'où l'eau? Maintenant, il a... Les yeux de Sick. T'as bien vu, ça a clignoté. Oui. Mais ça signifie. Ça signifie qu'on est presque à la course-poursuite en fait. Maintenant, j'ai compris. Quoi? Qui ouvre? J'ai entendu un toc. Ah, c'est bon. Attends. Arrêtez de me regarder. La clé? I have the key, I found the key. Ah, ici. S'il te plaît, la course-poursuite, j'ai pas envie de voir. Attends, je l'ai juste. Attends, c'est bon. Oh oh. On a la porte combien? Qu'est-ce que tu fous là? Je t'ai pas dit d'aller dans mon terrain. Pour la peine, on va faire une course. C'est là. J'ai jamais fait la course pour suite autant loin. Logan, je suis chez les mains. You have burned. You die. Vous l'avez presque fait. Ne vous approchez pas des chandeliers au sol. Ils vont vous brûler. Je suis seule. Logan, t'as quitté?